السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنبتدي نشرح past perfect simple. زي العادة كده لما نيجي بنشرح أي زمن لازم نبتدي بالتركيبة بتاعته. أول حاجة عندي هنا الفورم ليه في الثلاث حاجات اللي احنا دايما بنتكلم عليهم، الافيرماتيف والبوزيتيف نيجاتيف وبعدين الكويشنز. For the past perfect simple في الافيرماتيف فورم دايما بنستخدم had plus past participle. For example, she had done the shopping before returning home. When we use the negative, we put not after had. Had not plus past participle. For example, she hadn't done the shopping before going out. نيجي بنعمل questions في نوعين من questions بنعملهم. نوع من questions اللي هو yes no question اللي هو interrogative وال WH questions اللي بتيجي دايما ب WH word. لما نيجي بنعمل interrogative أو yes no question ده السؤال اللي بيجاوب عليه ب yes أو ب no اللي هو السؤال الاستفهامي. بنبتدي بالauxiliary أو helping verb اللي هو في الحالة دي had. بعدين نجيب السبجكت بتاع الجملة. Then we put the third participle or past participle. For example, she had done the shopping. Had she done the shopping before going out? نيجي بنعمل question WH question نحط WH word الأول وبعدين ال helping verb had وبعدين ال subject مهما كان ال subject ده singular or plural مش فارقة. بعدين بنحط ال past participle. For example, what had she done before going out? ده بالنسبة للتكوين. التكوين ده بعديه طبعا الاستخدام. ال past perfect tense لوحده ما ينفعش يكون في جملة، لازم أن يكون معاه حدث تاني، والحدث التاني ده بيكون past simple، لأن فكرته الأساسية إنه بيوصف دايما حدث قديم أو حدث حصل قبل حدث تاني في الماضي. For example, the first usage, we use the past perfect to refer to an action or situation before the main verb in the past simple. For example, Jane had lived with her parents before she moved to Gateshead Head Hall. لاحظوا هنا had lived المعيشة بتاع جين مع أهلها كانت قبل انتقالها لمنطقة اللي اسمها Gateshead Hall. طب هل يا ترى دي استخدام تاني؟ نعم. When two actions happened one after the other, we can use the past perfect for the actions that happened first. بمعنى ان لو في حدثين حصلوا في الماضي بنستخدم دايما ال past perfect علشان نتكلم على action حصل الاول. For example, Jean went to Thornfield Hall after they had offered her a job. يبقى حصل عرض للوظيفة الأول وبعد كده راحت لثورنفيلد. I sold the villa that I had bought the week before. يبقى اشترى الأول وبعدين باع. طب هي تفرق؟ تفرق كتير. For example, نص. When we say, when he reaches the station, the train had left. نلاحظ هنا had left ده first action، ده الحدث اللي حصل الأول قديم، يعني المغادرة حصلت الأول. reached الوصول للستيشن ده second action، يعني معنى كده مغادرة القطار حصلت قبل وصوله للمحطة، يبقى بالتأكيد he missed the train. طب لو بدلنا قلنا كده when he had reached the station the train left. had reached ده الفيرست اكشن، يبقى الوصول للمحطة هو حصل أولا. the train left ده second action، يبقى معنى كده الوصول حصل أول بعدين المغادرة، يبقى أكيد he caught the train. لما بنيجي بندرس الباست بيرفكت ما نقدرش ندرسه لوحده، لازم ندرس معاه الباست سيمبل في نفس الوقت. علشان كده دايما بيبقى فيه مجموعة من الكونكتورز بتربط ما بين الباست بيرفكت والباست سيمبل. المجموعة الأولانية منهم هي كالتالي: التايم كونكتورز after بعد، as soon as بمجرد أن، when because. دول بجيب بعديهم الباست بيرفكت have plus past participle، والناحية التانية بجيب الباست سيمبل اللي هو الفيرب بلس اي دي أو اي اي دي اللي هو التصريف التاني للفعل. For example, after Shaza had taken the money, she bought the skirt. Had taken the first action, bought the skirt the second action. They went home as soon as they had finished playing the game. Had finished playing
ده الفيرست اكشن. went home ده السكند اكشن. لاحظتوا مهما اختلف ترتيب الكلام برضو الباست بيرفكت بيظل هو الحدث اللي حصل اولا في الترتيب الزمني بتاعه. مجموعة تانية من الكونكتورز. لا الاول قبل ما نتكلم عن مجموعة تانية نوتس ما تنساش ابدا don't forget ان اي نعم after و as soon as و when و because الاستخدام بتاعهم بيجي بعدين past perfect وبعدين الناحية التانية past simple، انما ينفع ان انا اجيب past simple والناحية التانية past simple. for example as soon as he finished his homework he slept. طب هل يا ترى في فرق ما بين as soon as he had finished his homework he slept وما بين as soon as he finished his work he slept؟ يعني الفرق بسيط. لما بيحط الاتنين past simple زي في الجملة اللي قصادنا كده finished و slept، هي معنى كده الفرق الزمني ما بين الحدثين بسيط. لما بيحط واحد منهم في الباست بيرفكت يعني as soon as he had finished his homework he slept، بيأكد ان الفعل اللي هو الباست بيرفكت ده انتهى بفترة زمنية كافية قبل الحدث التاني في الباست سيمبل. 2 ممكن نبتدي برابط اسمه no sooner. بعد النو sooner بنعمل اللي هي الquestion form. يعني بنعمل ايه؟ بنجيب had subject plus past participle، بعدين بنربط برابط تاني اللي هو than، وبعد كده نجيب past simple. نفس القاعدة دي ممكن بدل had الأولانية نستخدم كلمة did أو ال helping verb did ونجيب الفيرب في المصدر. example no sooner had Ali gone home than he found his wallet. طبعا ينفع القاعدة دي تتقال كالتالي: no sooner did Ali go home than he found his wallet. 3 قاعدة قريبة منها شوية hardly scarcely barely، بس barely ده استخدام قديم شوية. برضو بنجيب had subject past participle أو did والsubject والverb في الانفينيتيف، بس المرة دي بنربط when، وينفع بدل when برضو نربط before. بعدين بنجيب past simple verb plus ed or ied. for example hardly had me to watch the match when he slept. Scarcely did me to watch the match when he slept. ممكن نربط 3 actions ورا بعض after as soon as when، وهنا المرة دي نجيب past simple بعدين past simple بعدين past perfect. for example after or as soon as or when Hani arrived home he found out that he had dropped his wallet. دايما هتلاحظوا ان الفعل اللي هو الوسطاني اللي هو found out ده بيبقى يعني فرنش الافعال he knew he discovered he realized، يعني فيها حاجة ان هو فهم شيء. والفكرة هنا ان اول ما وصل ده حدث حصل، he found ده حدث بعديه، وبعدين بقوم قايل حدث حصل قبل الاتنين التانيين ان he had dropped his wallet، وقع المحفظة قبل ما يوصل البيت وقبل ما يكتشف ان هو ضيعها. while past continuous past simple past perfect. For example while I was walking home back from school I discovered I have forgotten my keys on my desk. تلاحظوا هنا while بعدها حدث past continuous ده حدث كان مستمر. I discovered وده حدث past simple قطع الحدث المستمر اللي هو walking، اللي هو اكتشفوا ان he had forgotten his keys in his desk. ده حاجة حصلت في الأول خالص، النسيان حصل الأول خالص، وبعدين حصل الفعل اللي هو المستمر، وبعدين جه عليه الحدث اللي هو الباست سيمبل discovered قطع الحدث المستمر. 5 ممكن نجيب negative past simple. negative past simple ممكن يكون didn't plus الverb، wasn't or weren't بس كده لو verb to be، wasn't or weren't plus past participle ده في حالة الباسيف مبني مجهول، ممكن couldn't plus الverb، أو أي حاجة تديني معنى نافي زي refused to. هنجيب till or until أي واحد منهم، بعدين past perfect اللي هو had plus past participle. For example he didn't take the train till he had booked the ticket. He wasn't happy until I had paid him his money back. The house wasn't decorated until it had been painted. He couldn't pass his driving test till he had practiced for a long time.
She refused to go to school until she had taken her pocket money. Don't forget, Mido had hardly scarcely barely watches the match when he slept. يعني ممكن نحط hardly وscarcely barely ما بين had والpast participle وبرضه بنربط هنا ايه بوين. وطبعا هنا مع hardly وscarcely barely ممكن نربط بوين. الناحية التانية when أو before الاتنين كلام مظبوط. Mido had no sooner watches the match than he slept. برضه no sooner ممكن نحطها في النص ما بين الاتنين. وممكن برضو كمان ان انا استغنى عن هاد دي واستخدم الباست سيمبل مباشرة مع هاردي وسكيرسي وبيرلي ونو سونر. ممكن جملة الاكزامبل الاولاني ينفع كده: ميدو hardly scarcely barely watches the match when he slept. ميدو no sooner watches the match than he slept. 6. ممكن نجيب it wasn't until. طبعا نجيب بعديها past perfect أو it was only when. برضو نجيب بعديها past perfect اللي هو have past plus past participle. بس المرة دي بنربط بذات. يبقى نفتكر كده no sooner تتربط بذان. hardly scarcely تتربط when أو before. هنا it wasn't until it was only when يتربط بذات. وبعدين past simple. For example, it wasn't until Huda had left the house that her mom arrived. It was only when I had prepared the meal that I called for the whole family to the table. ممكن نجيب before by the time when past simple وده يعتبر الحدث الثاني the second action. هذه الناحية الثانية past perfect وده الحدث اللي هو first action. For example, before by the time when the ambulance arrived the injured man had died. طبعا كده الامبولانس ملحقتهوش. ممكن نحذف الفاعل بعد الكونكتور وفي الحالة دي يبقى عندي after on immediately on shortly after. دول بنجيب بعديهم الناون أو الverb plus ing والناحية التانية past simple. For example, after eating my lunch I went to the club. طبعا eating my lunch هو ده first action. On her arrival she phoned her husband. هنا جبت noun. After being washed the car looked nice. ده تركيبة الباسيف بتاعتها. ممكن نجيب having plus past participle والناحية التانية past simple. ده في حالة الactive form اللي هي مبني المعلوم. و having been plus past participle والناحية التانية past simple. ده في حالة الباسيف. For example, having fixed the car he traveled to Alex. Having been fixed the car ran very well. ممكن نجيب not until نجيب past perfect بس بعد ما نجيب الجملة بتاعتنا past perfect بعمل تركيب السؤال. هي مش تركيب السؤال هي جملة عادية جدا برضو بس بتاخد التركيبة بس. not until she had taken the money did she walk away. ممكن before نجيب بعديها noun verb زائد ing وده الحدث second action والناحية التانية past perfect have plus past participle. By the time نجيب past period وبعدين past perfect have plus past participle. Before getting home they had bought their needs. By the age of 10 Hadir had learned to swim. By 2010 they had finished building the new museum. Thank you very much for listening to